Na romo kondo konde bi stanga ki. Nyore omumuro enyar kayane ane tero omumuro minito motu. Na inja ko nyome. Kubo ko di sa siri radio. Mo akangapa. Moten onyo nyore lia kasikali kangana di kuarora. Kana muan tigit. Nagyate eseye ngakien. Ere no buama. Kuna wana oise ko ganda nyagitari eseye na maya sare getaki. Ma tense na besa degete. Nyagitari ko gendo na mangana abere you come moyo ose otigaro. Bakarero umeterero no ligeri binte binge e famous echichire amariogo abantu bakorenge libukie na ibyogo kinande bantu nabaruye akorenge libukia na abane buna abanyagitari bakonya korenge libukia oyo korosi salu kera akirite ka bantu bane bakorenga ambi betibu ya biasara tindo tibuya oigwe salu kinera ko birabanga oigwe salu kinera bakubanga kimbiyo bantu bara koranga ngatiate bon aho tabangense saitani asoeto niganye saleti koikarero iga nigesaririe bona kimurikio nagoteba bantu montegerete nga turusi biranga bita senseye to bifixia raria igoro torenge igoro nyasai tekobeke biranga byagese tekobeke sene sensi sene mbeye kakungumo wete siye bowe we kama kuta onsi aya doko biko chimanga si aya doko chiamanga sio abandi mutagete kubwe kana basongo okomera bakachinta tere ola betese lakini okwaneke gusigo tira ago togete karanga be contented kuna nyasa kortanga ki ago tongete anya nyasa ago tongete njere yo muhamete kabaigo iwa kitabu kyoka kwa matum 17:26 Egoteba. Digetebe. Kurwa so monto yomo. Nero tongete sakukia mwanya bantu. Kemenye asense. Engima. Akababekera chingaki ne chimbebe. Chio komenya kwabo. Yai, iwa kanyekaye. Noro chedi bebe litirubageta. Yasa ina robiri. Akabeka machira. Ekero komenya sense. Ama etenga ndiyo komenya miaka 50 oruo. Omenya 60 oruo. Omenya 70 oruo. Omenya 100 oruo. Baka akamanya nga majura yuomu. Yasa. Akamenya muka kitura ora kui omwenge. Okuwa boki. Ogo jane yara lege sake kigima. Ubungi yara yade nga yakoro. Yasa kamanya ibeni wakara. Yasa kamanya ibeni wak. Yasa oyo agotebanga akabeka teromonto asense nanda agatobekera chimbebe chokomenya waito. Yonya sae nigagoteba bono yasa oyo ero gotongete asencheri kora asome kitabu kende gatebanga we are fearfully and wonderfully made. Fearfully and wonderfully made. Kitabu kibon Zaburi 139 13 14 kumburange kitabu yangu naye gwatongete ebire asenda ya naime niyo kwambwata netiamo asenda ya baba niyo nigongo gotogia ikiagera natongetu asenchera yogokumia nigongo gotogia asengecho wantongete asenchera yagendo ki yogokumia ne yogoichania okora kwao nigokoro kuya wogokumia no tigera igo gato imosinya ubuli ngama ene nyasa gutongete na kya gotem na bateba ono ngote tole bon oye sa gutongete ngoko boli tuli
ngakiateba nigoko gotinya sai ekiara wantongete fearfully and wonderfully made. Yani utongire buya yasaka kubigire yani amaisha yakubika buya yasaka korosi buya timiore chiaka korosi buya embura netu etajinda kale digiri embura yanya kuchinda yani yasaka korosi tiaka kubomba yani yasede akadivide ene akadivide akabeka mara akorokuna large and small amara manene ayandare amake akorosejera udispika ga ekotengera yaigua otakobeka masasi kala mwachi taki yani yasaka korosi buya ima kabeka nanye getokene oro buya pale da kabeka kaje tani kuita na ebri igaji yani yasaka korosi tukwanda free and fear free emiole yakanyerosi buya kibono konye boli emiole yanyesai yoko na kocha rege to kiabandi Kendo kiawan raya, nukobolia, mana muacir, kalau muacir. Miore yang kau baca romo itu koya ye, kau kobolia miore ya bandi, miore ne yau, kalau muacir, yau, miore, okwa begini cipini, ori pini, dan miore cipini, bawa ori pini res. Oh, goto banyak muakol. Dan kau kena lihat bosong bahasa Yusufu. Kajian aku kungul, doa aku sih gua maguru, aku sih mati tak ikan, aku sih gua maguru, bosong kan? Estri tiga yo sih biar maguru. Udah, nanti kan mau kungul, aku musad, sigi. Kalau muan tiga tanya sahur guru. Ngakiateba fearfully and wonderfully. Kuna wana musawe ati mukire gaba minto na gisiten. Aba sai na boto basigete bise bili bono biere ni. Ama ni aje? Form ni gani? Rada. Kala iwa babu ora nyoro musawe mo tukete ngoko. Oyo no tukete cincara ngora batali. Ayo wengo. Iwa warno, Amerikana ako tebanga, dia ako tebaiga, Amerikanya nyasai, dia ako tebanga kitabu kia Job 4:20, kitabu kia Job 4:20, wana isiro kukule kente. Abantu nabo baranyara ko bamoyo ase engagi ya mambia. Abantu nabo baranyara ko engagi ya mambia na marogoba moyo. Ya mambia. Kurende mogorobo taraika. Kurendo mogorobo taraika. Wanyora baitirwe. Basiriwe karana kare. Nondo tali ukobe chandera. Kakiateba. Mondo na bako ba moyo. Lero bono. Gormandia. Ewo ikamaroba, you are no longer here. Toyoga. Igo enchero yo kunya kuerora. Okonya go tebia bandonga kwa kodi binte bikongu. Nigora lero. Tomorrow you are not here. Pro chonya go weto giganga ngombe ne bwata mabe. Kaya tuachandike tuatena para. Ani tuagora mabe diango kali Jerusa. Tuagora. Gone tipa itibero operes ibeni. Orai kusaba ngagiora kwa. Ayo chogo kokoli mianda sibere. Nagiateba umuntu nabako bamoyo mambia marogoba tayo abana banyasaye nseye niwatoro just for a moment, niwatoro just for a while, niwatoro keigo bono igua eketora sense ya keigo kituta kene tokole eketoro kora ekegotoka se kitabu ya Zaburi 15 orochere ruwa yo kama gotirimboka ruto ga debu ngaka 15 orochere ruwa litangani bone eketora keigo ngitokora omonene Montoki oranyara komenya aso menyo buao. Montoki oranyara komenya aso menyo buao bo chenu.
ing'ora nyare komenya ase egetuno kiaye gechanu ing'ora nyare komenya ase egetuno kiaye gechanu n'omonto ori orogendo rwaye n'omonto ori orogendo rwaye rorochenu